casi me da miércoles y en este vídeo os voy a enseñar a dibujar una hoguera o una fogata y nos va a quedar así. Así que vamos a ello. Comenzamos por hacer una línea pequeña curvada y hacia arriba unas pequeñas llamas en pico, no muy largas y no demasiadas. Por aquí continuamos hacia arriba dibujando otras más largas y no tan rectas, como veis. Y lo mismo hacia arriba, estas más largas. Le añadimos alguna llama suelta, esta forma. Aquí debajo el primer tronco, dos líneas así y un círculo debajo. Aquí le hacemos una espiral y para los lados vamos a hacer más troncos de la misma manera, como estáis viendo. Les hacemos unas líneas en cada tronco. Y así ya tenemos el dibujo de una fogata u hoguera. Fácil, ¿verdad? Espero que os haya gustado el vídeo. Para cualquier duda me la escribís en los comentarios y nos vemos para el siguiente vídeo.